turavye umwaka uheze ingene vyari bimeze nuko bimeze ubu sico kimwe. Amazi yaragabanutse kandi twagerageje nko mubibona, turagerageje kubaka barasukaho umusenyi amazi yari kubera yari nivo yo hasi, baragerageza gushaka ivu hejuru kugira ngo bashobore kuba nivo yo hejuru gatoya kugira ngo amazi ntasubiye gutera. Mugabo n'amazi yarasubiye inyuma gato sico kimwe nuko ubu bimeze. Amazi yaragabanutse kuko mu mwaka cyari birenze kugera amazi Tanganyika ubu ni sawa, maze yaragabanutse. Ko babwira nuko ubu bafishe ukuntu bashika ku Tanganyika. Ntambamyi twashoboye kugira hariho nkuko abakiriya barashoboye kugabanuka ko benshi bari bazi yuko amazi yateye. N'igihe amazi yatera benshi barasanga hameze nabi, ugasanga amazi ari ibiziba, hari amazi menshi. Mugabo ubu kubera amazi yagabanutse ni sawa, ubu bariko baraza bukebuke. Ico dushobora gusaba leta ko isaba yuko yorondera abahinga bashobora kutwigira ibintu bijanye n'ihindagurika ry'ibihe, bakatubwira ryari amazi ashobora gutera, ko bavyize bashobora kumenya ati amazi ashobora kuduga kugira ngo umuntu akingire hakiri kare bitarononekara cane. kugira ngo amazi ntashobore kuduga ngo azino mu makarizi. Abakunzi bo ku mucanga na cane abakunzi bo ngaho ku beach, karibu muryoherwe, karibu tuzobakira neza, hameze neza, twarahakoze musubire kugarukana kera muryoherwe mbere murengerezeko.